Nini je hamjwk, je nini sukno, nusukno je kobong bai sinchera buinai bwthar rwmani, abo bubo hai khe bwtharkha, bwswk jora twi kubui kothoma abo, puila tamo wngkha, abo khe sai khna rw. Kok hwnkhe hai se, ang bichar thalai nai borok. Bo bwsai rok rubber rai phai borok. Hwnkhe ang bo gwal dud khelnani phaimani, dud sebliya, musuk tini talang thang sini hinwi. Musuk talang nang swkang sukno kisa bamwi ri hor bijani. Hingke borok kanjak chumjak. Ani o bwsa khe phainai sudo kanjak. 9ta baji kha. Hingke do thalai di. Hingke sukno thujak thujak hinwi sao. Tam tubo tini bachaya bachaya. Asa oti din khe bachao na? Bachao. Sao waro waro muni man somoi kukak indrop ta bo. Hingkai walaima kwrwi, sulaima kwrwi. O a sukno thujak thujak hinwi sao, a kun kotorno khe kisa yathek kotorno khe aswk aswk. Aswk hai u u khlai tongkha. Ri rokno bai bai khlai. Hingke chwrai thwimani kentwi kwthwi se. A somoi chwng khel kwrwi bwla. Saimanya ta. Omoni omoni sai swkang a je thwinani je bwtharmani je kwthwi. Omoni horogo kuno kok banglaimung da tong nong kwrwi, kwrwi. Oboni sarigo, sonibar bwla. Sonibar sarigo sudo ang bai se chengra tini mwnwi chem chem rok rwinai. Pra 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 khlai khe mwnwi mwnwi. Thiki khe khe mwnwi ubu jang langkha. Bamjak langkha ang bai. Hingke bo se phung ainai ahai gothana wnglai hingke ba. Borok a dino horo kono se walaiya, asa kok banglaima kwrwi hingke tam khe omo khe bwtharlaima kwlaikha. Ang bo hamjwkno hamjwk. Nwng khe nini hamjwkno da sakha okra ba, hamjwk okra ba. Maya khlai tongo. Je chamung no mung khe bang khibi se. Bwswk bisingo bo hai rok khlai hingke ba. Nwng nini hamjwkno satokma rok da tong? Kwrwi, chwng hamjwk satokgo para purni borok chwng hamjwk bai se ang bumung bwthai khujagwi tongo ang thamchi kutung manwi nai. Thamchi kisa kutung hamjwk thwinai. Nini sajla Amit Debbarma no kai phuru kono, mane kebengmung walai sulai rok wng laijak da? Kwrwi, kwrwi, chwng walaiya, chwng bui bai. Borok hamjak kaijak na nalai kaijak norok? Borok hamjaklai nalaio. Hingke hamjaknai chwng kaikha ta. Kaimani bara ma khe, chwrai khoroksa sing ya ko hwnkhe borok juda wngwi thaka. Nok alada, alada khe nok. A bihik no, bihik rok no jora chana para para. Emne khe nini hamjwk Sujitra Debbarma, nini hamjwk le na? Bini hwnkhe bokhorok rok agi rok bo bahai. Mane bokhorok to bokhorok samni bokhorok sabo hablai tongma. Mane baksani to bokhorok kaisa kharap tongo. Ma, omo hai rok da, omo hai sa. Tamo khe thamchi si kutung kisa hinwi ang khe ma hwno. Nokni manwi rok kisa khita rogo, ubo rogo, boni mote wngjaya khe ahai rok ta. Hingke thamchi kutung ba, thamchi rok ekdin hele mano uansugwi tong ta. Hingke khe nini nusuk tongni joma koijona? Nusuk hingke ani mang tak thwinai bai khe mang. Mang. Uko, obo masa. Uko obo. Bwrwi, bwrwi mang na? Bwrwi mang. Ni kaka norok, PS rogo kuno FIR tefir da khaikha? Khalai jakya. Karon nini nukhungo rok, nini nukhungo kaisa khoroksa borok thwilai thanglai wngwi tongo, thwi tongo. Norok tamni bagwi FIR khaiya? Thwi tongo je ko khlaiman karon tabuk no chwng wngkha ta thwilai jagwi porichoi wngkha ta. Somsodon thai khe ang bo yakungni theke rwgwinai, nainai, ain dorbar nainai hai hwnkha. Tamni borok tamo bo hai khe tamo nainai hai khe bo tamo somsodon tamo? Tamno tini somsodon hwnba milai misal wnglainai hai wngna ta. Hwnkhe norok khe milai misal wngnai jesa? Wngnai, wngnai ba tini se chwng chwraina bagwi ubu dora dori wnglai tongma ba chwng chwraina ha se rinai khe bo bai tang kaham hamya kok salainai se. Hwnkhe norok je milai misal wngnai hwnmani abo milai misal wngwi khe na? Wngkha no milai misal to mang nini. Hwnkhe tabuk omo hai bini baithang bini sajwkno se bo butharwi manai jat hwnkhe norok khe bahai milai misal wngna muchungkha bo? Permission mane chwng chwla bwrwi no jail ni. Hwnkhe o je khoroksa kwlwi bwsa 5 mas siku. Ha? Bono bo o duniya o, o nacho swngchar no bo kaham khe se nukbai kho. O para no bo guri se nukya kho. Hai diba? Tini bono bwtharwi khika. O nacho swngchar ni yakrwi ni hoka. Boni bagwi. Hingkha khe bahai khe norok milimisi thangnai o jaga o. Tini o chwrai ni bagwi khe norok tamo yapri kasimni senani omo hai noni kunu khomta kwrwi. Tini norok bai mane bahai khe se milimisi thangnai abo dokhina sai khna kwrwi. Milamisa ba ko borokno jail ni karinai ko bon bwsajwk bai ani sajla no alka khlai rwsini. Milimisa molte mane mohai ta nani nwng je sanai mankai nini cherai bai nini hamjwkno nini sukno taisa thepai rwphinai hai da. Alka khlainai khe chwng karwi twinai chwng bichar. Tobo jail o toniya hai ta. Mane lock-up o hai khe ba alongo toniya tara. Mane sutogwi tubunai, salai yakuinai, busba se kaklai rwsini amo hai tara. Chwng paro teksa bichar khlailai, buma bok so kai khlai chwng, nini theke kapte kapte. Hingke tini tamni bagwi bo kaisa khoroksa borokno jib hotta khlai khika. Bono tini tamni bagwi phiyokna muchungkha, omo kisa sai khna rwdi. Bo to direct bwthar khika ring sungno. Omo hai rokno nwng tangwi majra kotor riya oi nai, nwng tini tangwi bono uo thogwi nai nini sajla Amit bai swkangna muchungkha. Bono khe nwng majra rwna muchungya kaka. Nini sungno bwtharjakmani twi nai nwng khe bono dukhu nangmani kha sino mane dukhu nangmani omo hai nini kunu khaikha. Tak tamle khlai se nai, borok bwtharwi paikha, tabuk bwtharwi paibo to. Bobo bai, bobo bwsa, hai hisabai. Ha? Kaka? Ang bung noni Debbarma. O kamini bung khe? Rampada Para. Ponche? Ponche to ko. Chini ADC ponche to. Tei kaisa je khwnao je, o, nini hamjwk, bini kaka bai. Je tongo kok sao hwnmani abo bwswk jora tei kubui? Abo kubui no gothona. Bayan ba bon kaka bai ekdin oro an bwsa tonglaimani nugo, tonglai hwnwi sao. A gothona twino bon kaka bo kharwi kha, mas der mas dui mas tei tongwi kha kharwi. O phai bara maikha, chwng milamisa khlai rwna kubui da chengra hwnwi.